khoai ai leng kha ba tei ta bu ma seng jau nai kya o samang khe ai bu phang blai bu sokrai bai mani salni wai ni sima pharsibo nobar kisa si phar talang kha sokrai lang kha ke am ta hai blai bu sab sajar le se sok thok thaiya segon blai le koto ba phari sogan dok pa sok thok ko ai singlo saslango angke kisa nobar si dok ke phai hongke nogan da kin phang tong ma ro phang blai klai prong ke pharai ma phar mani to sabka phai ka han jota sin chal nai ta nai ta kho son hai ne khani hajak mangte kholom mong ro nai be gira tini ba siyari banglang mani ha ko ang mang manak sajak sing sibo orni bai urong ke si borok sa sino holi asing nai hamle sinoro sa suk doro yang dombor sai tigi ro le bahai tang khata sari sok sai maro na kya amata bani busa sing jaya ka bani ke busa thu asai thuis pai bel ha basi sang siri wani he o parana tai phai mansi hor ro sa si lai soi du char phai jabo man busa ha ke ha ja gi tang ha taba khwai ni no thangai du char li hata ke lage tai ke phai haseng ro thang ro tang phai ka hey nago mi sidi andua hey andua mi sidi nago phai sidi hai bobon bata singjak dal handu charwan na lai soi hor kutung mau hor di porogo thangai dogar bu thei tangoi pangai tangoi ke khloro ja ke sara hai phai pe pijak ke salo bo hai lai soi sarai pi kapal ka ma sing kana andu ani ba ha bu ma bai ka gai ma phai ma si or pa si bu ma joda ma phai do dok sai ma tang phai hi chidi hai du char phai pinain de bo aprang ke hai thang tang phi mana ba siyari banglang mani na lengkang ho tabo kansle rok pola kansle tong songja rok khupule paile hanta nokla farmani bisa tong plasi singai hapa siyari kwang mani si pokrori rong ke nora ya khwa ke ma tong ke max rok bu thune ang dor ong jage hai rang ma ro hathok ya hai rang ma ke phung ma hai jage ta ke ba max rok bu thu jage ya ke bukung bula bu hai golong bukung rok asu gorong ganang rok ya ba nai thok ya ba hai bukung blang glang hake de tang siyari flak bukung sing hathok jagwai si do hai kisa ke kongwrai engre engge kongwrai rok ma jagani boi kubuta jen jeno bahai rok mana jagani boi kubu siyari bukung flak hamani kongwrai bo ma jak kong ke bukung le tak ma khai tong snai orle pokro le ri pharoi na kha yak dhak thokloi ma tong snai si do ko de yak thokloi ma tong snai sagramalia ke tin ni video nan rok ya pansin pai thak jara loge rogoi ana ang bai baksa ke nai taman bangai hai jotono pai thago video ni pai thago kha kahama ro te kerengai nai tong bai sini channel no support kai tong bai kabang ke share rok khai bai ta subscribe rok bahai na klai ro bai jade kisa je klai ya ko tong nai rok je sakang klai jak tong nai borong nong ke hai kha kaha ro inke mala le phinai ro hai na boskang ni salo katal video no te jotono sal kaha